Pour ou ki fek zwenn nou la bomaten pour sa Merkredi, mon redir ou bonzour e ou'n zwenn nou dan topik konversasyon. E ozordi, parey mon ti'n dir pli boner, nou zwenn avek Depite Sef Egzekitif Servis Lapos, Msye Alex Etienne, ki kot nou pou ganny plis detay lo backlog ki annan lo bann parsel depi en pe letan lannen pase. Alor, parey ou labitid, telefonn nou lo nimero telefonn 4 28 97 64 e si oule text nou, byensir, fer li lo BZS 252 01 70, e nou a kapab ganny ou pti text, kestyon, sizesyon ki ou annan konsernan parsel, sirtou si ou, ou en dimoun ki pa ankor resevwar ou parsel a ler aktyel ki nou pe koz lo la. Msye Alex Etienne, bonzour. Bonzour, Carole. Konman sa va? Byen, mersi, ou menm? Mon osi pa tro tro mal, lasante i oke? Wi, wi, tou korek. Tou korek. Sa mon kontan akoz la, bann zafer pe pase atraver lemonn, nou tann viris isi, viris laba, nou bezwen sertifye pour dir tou i korek. Wi. Alor, sa, Msye Etienne, ou la ozordi zis pour nou ganny dernyen devlopman lo sa backlog ki annan depi lannen pase. Annou zis lead nou bann dimoun, annou zis fer kler, zis annou reenform dimoun akoz ouswa kwa ki'n fer sa backlog. Bon, Carole, ou konnen, lannen pase, apartir de bann late Oktob, nou ti pe vwar en rediksyon dan bann mailbag, sirtou sorti, bann sorti Lasin. Parski ou konnen, letan ou pe ariv lo kote Oktob, Novanm, Desanm, ou pe vwar logmantasyon, parski i bann letan kot dimoun i shop plis pour letan festivite. E nou, nou ti'n deza met nou pare, setadir nou ti'n fer sir pour dir nou ti'n clear tou nou bann mailbags ki nou ti annan, nou ti'n met nou bann sistenm an plas pour nou met nou pare pour letan festivite, kot letan i peak. Me nou ti pe vwar pour dir nou pa ti pe neseserman annan bokou travay pour fer sa bann letan, in terms of dan nou sorting office, parski bann mailbags China pa ti pe rantre. E mailbags sorti China i nou pli gro porsyon incoming colis ki nou gannyen. Selman pa'n dir zot nanryen, letan zot in war sa rediksyon, e pa'n klik zot nanryen konmsi? Non, parski okour lannen, lannen pase, nou'n vwar pour dir i annan bann peak, setadir nou vwar, mon pa konnen, zot atann kekfwa annan en kargezon avan zot fer shipment, me selman at least tou le mwan zot pe fer li ase regilyerman, kanmenm zot pa fer li tou le zour, parey bann sak Langleter oubyen bann lezot sak ki nou ti pe gannyen. So nou'n ekspekte to ou tar pour dir i ti pou rantre, me apre, dan letan Novanm, Desanm, petet nou'n ganny en notifikasyon ki sa airline ki ti pe anmenn bann mailbags sorti Lasin, in dir pour dir i pa ti pe aksepte okenn mailbags. Lekel airline sa? Kenya Airways, Kenya Airways. E mon le zis petet klarifye pour dir i pa Lapos Sesel ki kontrakte Kenya Airways pour anmenn bann mailbags. Sa bann incoming mailbags, plizoumwen, se sa lapos ki pe fer vini, ki pe export mailbags kot nou. Zot ki swazir zot airline. Kenya Airways i ganny kontakte par sa, par Lasin? Par Lasin, wi, Lapos Lasin. E pour en serten rezon, zot pa ti pe pran mailbags. E sa in ale Oktob, Novanm e Desanm. Osi nou Desanm, nou'n konmans ase trankil. Me dan bann semenn Nwel, dan bann le 23, le 24, la, sel kou nou'n vwar sa kargezon in antre, kot in blok nou konpletman. Parski premyerman, nou napa lespas, e zis mazin, ou pe pran en backlog 3 mwan, en sel kou. So, in destabiliz nou en bon pe. I ankor pe afekte nou ozordi zour menm la, parski nou pli gro kontrent, nou lespas, parski nou napa sifizaman lespas pour nou store tou sa bann mailbags. Savedir, ler mon pe ekout ou, savedir depi bann semenn Nwel ziska la la, ki sitiasyon aktyel la? Ki mannyer i ete la? Anfet, kan nou ti, dernyen reportaz ki SBC menm ti vin fer filming, nou'n kapab fer en pe progre. Nou'n kapab reisi tir tou bann parsel, la mon pe dir bann parsel, bann ki par lao 3 kilo, bann bwat ki bann dimoun i vin ser kote Lopon, par deryer ki vin avek car park. Nou'n kapab reisi tir, clear sa, parski zot pli gro, e nou'n retir zot pour nou kapab kree plis lespas. E la sa ki reste nou, nou'n konmans travay lo bann mailbags China, me nou'n reisi retir bann lezot mailbags, parey bann Langleter, bann lezot pei, sa nou'n kapab deal avek. E la plizoumwen reste nou bann mailbag Lasin ki ankor andan sa backlog. Ki bann kalite parsel nou pe koz lo la la, ki zot resevwar toulezour? Bon, Carole, dimoun i fer vini nenport kwa. Sorry, mon servi sa term, me letan mon get bann pti, bann Nenport kwa, konmsi nenport ki keksoz. Nenport ki keksoz. Konnen parski letan ou al online, parey lo Facebook, oubyen lo bann nenport sit ki ou pe view, ou vwar bann pti advert i pop up, et cetera, et cetera. I montre en pti zafer, en pti keksoz, ou dir, be, sa i keksoz ki mon kapab order. E fasilman, ou servi ou kart, ou aste en zafer, without realizing son lenpak, petet ou pe dir, be, dan plas ki ou desann anvil, ou al rode, oubyen sa napa isi Sesel, et cetera. Ou aste. E letan nou gete, dimoun i fer vini bolpen, dimoun i fer vini razwar, dimoun i fer vini lastik seve, dimoun i fer vini tou keksoz. E tou sa la i pas atraver small packet. E mind you, non, bann pake i telman pti, ki ler ou pres pou pa kapab lir non lo la. E pake, despite son groser, i bezwen ganny trete menm fason. E petet pour nou, en pti pe pli lanmerdman, se ki letan kliyan pe vin rod sa pti pake, pour al rode kot i ete, ou bezwen pran magnifying glass pour al rode dan bwat kot i ete, petet annan i kree en pe retar. Me mon gete, petet i bann keksoz ki nou dir, i pa bann zafer ki ou ti pou neseserman bezwen pour rod li, me ou zis ou'n aste for the sake pour dir petet i fasil pour aste li. E ben, Alex, pour bann dimoun ki pa ankor resevwar zot parsel, kekfwa zot parsel in fini arive, dizon, bann letan ki zot in ganny sa gro ta sorti Lasin menm, e bann dimoun ki pa ankor resevwar ziska prezan, kan ki zot kapab gannyen, apepre kantite letan ankor zot pou bezwen espere pour resevwar zot parsel? Bon, Carol, i en pe, pour mwan dir ou onetman, i en pe difisil pour mwan dir ou. Mon pa kapab fer promes pour dir ou pou ganny ou parsel, ou small packet, semenn prosenn, oubyen mwan prosenn. Me letan nou'n fer kalkilasyon, nou'n gete pour dir sa lakantite pake ki nou annan, e plis sa bann incomings ki pe vini toulezour, parski toulezour nou pe gannyen depi Lendi ziska Sanmdi, toulezour nou pe gannyen, so nou pe dir pour dir petet pour nou restabilize, pour keksoz tourn anba kontrol petet en 3 mwan. Sorry. I pou pran nou, apepre. Me i pa vedir pour dir... Disi 3 mwan konmsi la, nou pe koz ozordi, ankor dan 3 mwan. Sa vedir ver Avril koumsa? Wi, mon pe koz pour nou restabilize sa mwan, sa vedir parski tou dimoun pou ganny afekte la. Even bann dimoun ki pe order la ozordi zour, zot pou ganny retar, zot pou vwar retar parski nou deza annan backlog nou pe travay avek. Ou konpran? So pour nou restabilize, pour nou al back lo, petet pour nou kapab process li within 5 zour, et cetera, et cetera. Sa pou pran nou apepre ziska en 3 mwan, nou pe kalkile. Me touzour bann pake ki nou antre, i annan posibilite ki en dimoun i kapab fini ganny pour li semenn prosenn, parski nou deza pe konmans travay avek. Me zisteman, sa bann ki pe antre la, konmela, ki mannyer zot, i pe ganny klasifye, i pe ganny mete par lao sa bann ki ti la depi Desanm li, oubyen i ganny pouse en pti pe akote pour kapab clear sa bann depase? Ki mannyer zot pe deal avek sa sitiasyon? Wi, i en bon kestyon, Carol, mersi pour sa kestyon, mon apresye. Ou konnen, pour mwan dir ou, onetman, kot nou ete, parski nou konstan avek lespas, i en pti pe an dezord. Se sa ki mon pe dir. So pour nou kapab al met kote, met kote, met kote, et cetera, i en pti pe difisil. Nou fer nou mye pour get bann mailbags ki son dispatch date i pli an aryer. Setadir si sa mailbag i mete, son dispatch date i sipoze depi Oktob, nou fer nou mye pour nou travay avek. Me i pa vedir pour dir nou inyor sa bann ki pe incoming. Pour nou travay avek bann mailbags ki sorti dan bann lezot pei, sof Lasin, i en pe pli fasil. Pli fasil dan lesans ki bann mailbags par egzanp sorti Langleter, ladan ou pran ou en wit items petet. E zisteman, mon a koup ou en pti kou, parey lo screen bann dimoun ki pe gard nou la bomaten, sa bann ki gro koumsa la, kote zot sorti sa bann? Ta keksoz sa? Souvan, wi, souvan sa bann ble ble, sa i plizoumwen bann ki sorti Lasin. Sa bann Lasin, sa bann. Sa bann, wi, sa bann sorti Lasin, bann ble. E i annan bann pli gro ble, petet mon pa pe neseserman vwar lo sa en portre, zot sorti Langleter. So, dan bann Lasin, nou pe koz nou average, petet 75, i annan ki annan 90 items. Dan enn sa bann mailbags. Sa bann mailbags. So, i ase bokou, e parey mon dir ou, i annan bann ki pti, ki la ou bezwen port latansyon letan ou pe process li, parski i kapab annan keksoz valer ladan, i pa vedir pour dir pti, pour dir i annan en pti bolpen ladan, me i kapab petet annan, I don't know, en pti keksoz valer ki dimoun i fer vini. E zot annan ase mendev, zot annan ase dimoun pour travay avek sa bann mailbags? Non. Parski letan ou get lakantite koli ki nou annan an se moman dan lapos, e petet si mon donn en pti sif, an se moman, mon pe get tou bann ki'n rantre, bann ki annan pending, bann ki lo shelf pour delivre, et cetera. Mon pe koz apepre 56 000 koli. Koli. Ki nou annan dan lapos. Aktyelman. Aktyelman. Sa en estimasyon ki mon'n fer yer apartir nou bann diferan departman, nou bann diferan seksyon, so pe kalkil 56 000 koli ki nou annan, e nou annan lafors apepre 113 travayer, e lamazorite ladan i fakter. Kantite zot ki travay dan koli? Ki sort out koli, ki klasifye, ki sa, kantite zot ki travay ladan? Dan nou sorting office, nou annan apepre nou en dizenn. ki pe deal avek sa bann incoming lo kote santral. E apre, byensir, nou annan dan nou bann sub post osi, zot deal avek. Oparavan ki nou ti pe fer, santral ti pe process tou bann koli, be it pour sub office, apre nou ti pe zis forward pour zot fer livrezon. Me la, avek sa sitiasyon, malerezman, nou pa pe kapab fer li. So, nou pe spread louvraz across nou bann sub post. So, nou anvoy kot zot, zot process lo zot kote. E pour le moman, bann fakter, ou pe gete, zot napa tro bokou louvraz la pour le moman, akoz zot pa ede anmenmtan, zis at least sort out, klasifye, non? Non, fakter i touzour, malgre let in desann, Carol, let in desann en bon pe, mon get Christmas la, sa menm ki mon dir, napa pa ti vreman annan Christmas card. Me nou fakter i ankor ase busy parski i annan en kantite lakonpannyen, bann biznes, bann labank, bann lakonpannyen lasirans, e bann lezot lofis gouvernman ki ankor touzour pe anvoy bann let. Bann mail. So, me Desanm nou'n vwar en pti git ki'n monte, as in, en pti pe plis ki labitid, me keksoz kote fakter i anba kontrol, setadir avan nou ti annan en backlog 5 mwan lo kote let, parski ti mank nou mendev, etsetera. Me nou'n travay dan 2019, e nou'n kapab reisi ariv ziska 1 mwan, 2 semenn an retar lo kote nou let delivery. So nou fakter i touzour okipe. E en kestyon ki ti leve letan, zisteman, zot ti konmans mont lo medya pour adres sa problenm backlog ek bann parsel. En problenm ki ti leve ki enn de dimoun ti konmans lev kestyon, ti menm letan ki marmay, dizon, bann marmay ti dan vakans. E kestyon ki ti leve, se ki akoz zot pa ti rod lasistans, led avek bann marmay ki dan vakans, zis pour kapab klasifye, sort out zot bann parsel, ki ti pou fasilit zot louvraz en pti pe pli vit. Zot pa ti'n met an kont sa? Non, nou pran an kont, me selman i annan bann lezot fakter, letan ou pe manage lakonpannyen, petet ki dimoun pa pe neseserman trouve, se ki ou pe ganny full view lakonpannyen. Setadir ou pe get son loperasyon, ou pe get son finansman, ou pe get ou bann lezot kontrent ki ou annan, kote parey lespas. Pour ou kapab abrit en dizenn travayer an plis, ou bezwen plis resours, ou bezwen plis sez, ou bezwen plis masin, ou bezwen plis lespas pour kapab met zot, ou bezwen locker, etsetera, etsetera. E pa bliye, sa bout, son laspe finansyel osi ki vin avek, kot ou bezwen pey zot en reminerasyon. Nou ti annan bann etidyan ki nou ti'n pran pandan vakans, me petet nou pa'n pe kapab pran osi tan ki nou bezwen pour nou kapab clear sa bann, sa bann, E se 56 000 la? 56 000 pake pour deal avek. Me mon kontan pour mwan ki Minister Finans in donn nou en pe sipor lo kote pour donn nou en pe finansman pour kouver en pe bann casual staff, mon pou dir, ki nou pe mazin pran la pour ed nou en pe pour clear en pe sa bann pti pake. Malerezman, nou pa'n kapab pran zot en pti pe pli avan, parski ou konnen nou pe anmenn bann dimoun dan en landrwa, sa bann pake la, mon pou dir zot bann high risk items. High risk parski kan sa bann pake i antre airport la, zot pa ganny trete parey bann kargo ordiner ki en dimoun endividyel pe al servi kot airport. Kot tou sa zafer i ganny fer laba kot airport, i ganny scan, i ganny etsetera, etsetera. Me nou mailbags pour nou, i pas dan en lot sistenm. I ganny scan apartir letan i ariv kot lapos. So, sanmenm sa nou annan en prosedir, en prosedir en pti pe serye, ki letan nou al pran mailbags airport pour anmenn kot nou. E sanmenm sa i bezwen en prosedir ki mannyer pour nou ouver sak, nou pa kapab ouver en sak, i annan en prosedir ki vin avek. E sa bann items i bezwen fer sir i ganny son verifikasyon ki bezwen pour fer sir pour napa bann keksoz ilegal, bann drog, etsetera, ki pe rantre, parski a plizyer repriz in arive dan lepase, mon kapab dir nou, at least nou vwar trwa, kat sitiasyon kot drog in antre dan pti pake. Lapos. Kot lapos, wi. Me ki mannyer zot in deal avek sa? Nou annan in-house zofisye ANB ki travay avek nou, e SRC osi, zot baze dan lapos osi tou. So, nou annan sa trwa lazans ki ansanm, pe travay ansanm. So, touzour letan i annan keksoz koumsa, nou annan en prosedir internally ki nou fer. So, dan sa 56 000 ki reste, ou napa okenn drog, mon sispekte? Mon pa kapab dir ou, i kapab annan, posibilite i la, letan ou pe get sa gran kantite. E pa bliye, pour dir en dimoun ki pe fer keksoz malonnet oubyen keksoz ilegal, i pou vey bann loportinite tel parey la, konman ou overwhelm, pour li rod fason pour li. La, ou annan backlog la, sitiasyon lo lanmen, e letan, ler bann dimoun ki pou servi loportinite la, pour fer keksoz parey. Egzakteman. E sanmenm sa ki nou bezwen fer sir pour dir, malgre nou pe mazin, nou pe vwar nou overwhelm avek sa lakantite pake, nou bezwen fer sir pour dir, mwan, antouleka, lo mon nivo, mon bezwen fer sir pour dir nou pa pe negliz nou bann lezot lobligasyon ki nou annan pour fer avek nou sistenm sekirite. Sanmenm sa ki nou pa kapab zis pran nenport ki dimoun pour fer antre, parski kapab annan dimoun ki petet ki malonnet. E la nou pa pe koz zis drog, me nou pe koz lo keksoz valer en dimoun, keksoz valer, e nenport ki pake ki en dimoun in aste, parski in aste, i kapab kout en dolar, i still annan en valer parski sa dimoun in aste, e nou bezwen fer sir pour dir i pe pas atraver en sistenm sekirite, ki nou pa pe negliz okenn pake ki dimoun pe dir son pake in perdi oubyen travayer in vole, etsetera, etsetera. E Alex, sa problenm ki ti arive avek Kenya Airways lannen pase, la zot sitiasyon, eski zot in kapab rezoud sa sitiasyon la, ou pou dir zot in rezoud sa sitiasyon la? Bon, i en pe difisil pour mwan dir, parski zot pa zanmen dir nou zot sitiasyon avek Lapos Lasin, etsetera. Me lefet ki nou pe vwar bann mailbags pe antre, so nou pe assume pour dir keksoz in rezoud. Parski depi le 23 Desanm onwards, nou bann mailbags in antre, apre sa backlog, nou bann mailbags in antre regilyerman. La in stabilize, setadir nou pa pe ganny sa bann gro kantite parey nou ti pe gannyen avan ki pe antre. Anfet, nou war en pti rediksyon, me lo kote Zanvye, i normal pour annan en rediksyon parski ou konnen dimoun i shop plis le kan Novanm, Desanm. Nwel in fini. Apre, Nwel in fini, tan Nwel in fini, larzan in fini, la ou pa tro fer shopping, ou tini en kou. Apre petet ou repran ankor. So, nou'n vwar pour dir nou sitiasyon in stabilize. Savedir i pe donn nou en pe sans pour nou kapab fer sir pour dir nou pe travay avek en pe bann backlog. Savedir in rezoud, selman ou menm ou, konman Depite Sef Egzekitif, ou pou dir tanporerman in rezoud, oubyen i permanan la? Keksoz i flow parey ti devret pe flow? Non, mon pa pou kapab dir keksoz pe flow parey, parski konnen, bon, pe traka, sa bann ta mailbags ki annan. 56 000 ka pa traka, 56 000 pake, e ou pe responsab. So, dan lesans ki ou bezwen fer sir pour dir ou annan sa sistenm sekirite an plas, ou bezwen fer sir pour dir tou pe rantre dan levanter. Ou konnen, i annan kantite laspe ki vin avek in terms of management, e even nou staff osi tou. E ozordi zour mon ti ava kontan petet dir zot mon lapresyasyon, parski nou bann travayer pe travay dan bann kondisyon ki pa neseserman favorab. Ou konnen, ou pe asize dan en sez, otour ou war zis goni, ou pa pe santi en bon loder parfen, oubyen en bon loder parey ki dimoun dan en biro pe santi. Vizyelman, ou napa en zoli view, ou pe war zis mailbags. Me mon ti a kontan felisit zot parski i pa neseserman fasil. Kan ou antre dan lapos, ou war kantite mailbags, napa personn ki'n pri touzour anba bann mailbags pour le moman, en? Non, ziska ler, non. Nou'n ganny vizit avek, par egzanp, Departman Fire Brigade ki vin kot nou, zot in dir, zot in vwar, zot in tande pour dir dan sa bann kantite mailbags, zot in get nou sistenm sekirite, etsetera. E mon pou dir en egzanp tipik la lo screen, i annan en bin anler lo latab tou par la. Vwala, wi. Konnen, so nou pe dir, nou pa dan en sitiasyon favorab parski nou napa sa lespas. Nou annan bann issue sekirite, lesans safety pour nou bann travayer, me nou pe bezwen kapab negosye nou sitiasyon touzour. E ankor nou pe ganny sipor avek gouvernman. Mon ti ava kontan remersye Minister Finans e osi SRC e son komisyoner prensipalman, parski ansanm nou pe negosye pour nou pran en lot lespas biro dan Victoria House. E nou pe mazin petet pour nou bouz parsel, seksyon parsel laba, kot i ava annan en pti pe plis lespas. E sa i ava liber nou en pe dan nou lofis currently, kot nou ete headquarters, pour nou kapab deal avek sa bann pti pake. E i annan en text ki'n tonbe, i dir, "Bonzour Carol, bonzour. Demann sa msye, mon annan en parsel sorti Langleter, zanmen mon'n gannyen," e i pe demande akoz. Zot in ganny bann problenm koumsa dan lepase? Wi, nou ganny bann sitiasyon koumsa e i annan plizyer fakter. Mon ti ava kontan reasir dimoun ozordi, parski mon konnen i annan bokou dimoun, i annan bokou, mon swiv bann, pa toultan, me selman ler ou vwar bann kritik ki dimoun i mete lo Facebook, oubyen bann lezot komanter ki dimoun i fer, i dir koumsa pour dir Lapos pe vol son pake, etsetera, etsetera, etsetera. Me mon ti fer en komitman, mwan menm, mwan personnelman, kan mon ti rantre lannen pase, mon ti konmans Lapos lannen pase, mon'n fer sir pour dir nou'n ranforsi nou sistenm sekirite, nou annan CCTV ki kouver partou kot tou bann pake i ganny process. Nou'n kree en sistenm levanter, setadir tou pake ki rantre, sa 56 000 pake ki nou annan dan lapos la, tou sa la pou antre dan levanter. Setadir si annan en pake pour Caroline, en pake pour Alex, nou pou vwar li dan sistenm levanter kot nou rantre. Savedir nou pou konnen, be si nou rantre, apre sa dimoun i dir pa'n gannyen, nou pa pe vwar son proof of delivery, savedir in disparet dan process, petet en travayer in vole. Me, In arive sa, en travayer pran parcel dimoun, non? Non, mon pa kapab dir pour dimoun onnet partou. Me ou konnen, en keksoz ki mon eksplik mon bann travayer kot lapos, mon toultan dir zot koumsa pour dir, en dimoun petet i pa neseserman en dimoun i move par natir. I pa petet en voler par natir. I annan petet i vreman i malonnet. Me mon toultan dir zot koumsa, annou mazin en manman, oubyen en papa, oubyen en frer, oubyen en ser, ki tonm li dan en sitiasyon desperate, ki son zanfan in al fote, in al fer kek aksyon, I don't know, ilegal, in al vol kek larzan elsewhere, oubyen in tonm dan en sitiasyon kot son partner in tonm ansent, oubyen diferan sitiasyon, kot i tonm li dan en sitiasyon desperate, kot prezan i bezwen li en fason finansman. Me la ki pou fer? Ou konpran? Ou lespri pou konmans fonksyonnen, mon konnen mon napa solisyon, mon esey al labank pour rod en loan, mon pa pe gannyen, dimoun pe tay deryer mwan, taler dimoun pe met mwan lo Facebook, konmans maltret mwan. E la ki ou fer, ou desperate. La ou fer aksyon desperate, la ou vol en pake dimoun, et cetera. So, nou, konman en lakonpannyen ki nou bezwen fer, nou, lo kote management lapos, nou bezwen fer sir pour dir nou dekouraz sa, nou anpes sa en dimoun, en travayer, mazinen pour pran en pake en dimoun i en opsyon. Ou konpran? Savedir kan ou tonm dan en sitiasyon desperate, ou bezwen realize pour dir, be, mon pa kapab pran en pake en dimoun la, parski i annan CCTV ki kouver partou, i annan levanter. So, nou dekouraz sa, nou redwir li konpletman. E la prezan, Alex, i annan, nou ti ekspekte ganny en zofisye SRC ozordi bomaten ansanm avek ou pour koz en pti pe zisteman lo sa bann problenm koli, parcel, me zis yer swar, 7 er diswar, li in ganny kontak avek mwan, i dir mwan i pa pou kapab make it, i pe zis pull out akoz rezon kot i pe travay menm, ki zot pa ankor pare pour vin dan Bonzour pour sa, me selman nou ti a kontan pour ganny li pour en pti pe plis leksplikasyon, me selman i annan sa 100 roupi, sa fee 100 roupi ki SRC zisteman in enpoze. I pe afekte lapos osi sa, sa 100 roupi. Wi, evidaman, parski lapos osi i en operater, parey bann lezot kourye lakonpannyen Sesel, e lalwa ki zot Minister Finans, SRC in fer sorti, i kler lo kwa ki sa 100 roupi i aplike. Me ki mannyer zot pe akeyir sa zot? Mon dir ou, premyerman la, nou sitan overwhelmed ki nou pe vwar pour dir, letan ou pe get pour al prezan deal avek sa, i pa neseserman fasil, mon dir ou onetman. Parski letan ou annan sa, en fee koumsa, en levy koumsa ki ganny entrodwir, i annan son lezot laspe ki vin avek. Egzakteman. E ou pe vwar pour dir, avan bann zofisye SRC ti pe verifye pake, ti pe donn dimoun. E la zot vin kot mwan, zot pe demann mwan, mon bezwen lespas pour met en cashier. E nou deza konstrent, kot nou napa, nou deza tipti, nou napa lespas. E la prezan bezwen kalkil pour al met en zofisye, lot zofisye SRC ki pou anmas kolekte fon. E sa i plizoumwen lo kote small packet, lo kote parcel, dayer, nou ti deza, SRC ti deza pe kolekte bann fees avek bann dimoun. So, lo kote parcel, i sipoze flow. E as far as I know, i pa annan blokaz lo kote parcel, parski bann dimoun ti pe deza pe bezwen desann lapos pour vin kolekte zot parcel, konpare avek bann kourye. E pour small packet, ziska ozordi zour la, sa fee pa ankor ganny vin aplikab dan lesans ki bann pake ki pe ganny release la, i bann pake depi lannen pase. E lo la i annan en dokiman ki montre klerman pour dir sa dat, son dat ki'n ganny ship. E zofisye SRC i kapab fer ladiferans pour dir be sa in ganny ship depi lannen pase, e la i pa pe sarz sa fee. Me nou pou annan bann mailbags ki pe rantre, e sa lannen, kot bann dimoun in purchase sa bann item sa lannen. E sa zofisye SRC pou met sa levy la pour sarz zot. Me selman zot menm, zot la, deryer lo pti pon parey ou dir kot ki vin lo car park. Ki mannyer i pou ete once ki sa bann 100 roupi pe konmans ganny peye prezan? Non, lo pti pon, lo pti pon, pour servi ou prop term, dimoun i deza pe peye 100 roupi, parski annan EMS ki antre, Express Mail Service ki i parey en soz, sa kourye within bann lapos. E dimoun pe deza pe peye sa 100 roupi, e byensir parey lezot landrwa, zot pe fer en pe tapaz konsernan sa. Me mon panse i normal parski en fee ki adisyonnel ki dimoun i bezwen pe peye, e plizoumwen. Me selman SRC in fer konpran pour dir tou keksoz ki ganny enporte Sesel par lapos ouswa lezot kourye, i devret pey en fee 100 roupi lo sak consignment. Wi. Wi, pour mwan osi, mwan menm personnelman, i pa neseserman kler ki mannyer pou marse, parski nou annan bann, i annan bann parcel, oubyen i annan bann small packet osi ki antre, ou'n fer en order, kekfwa pour en item, dizon ou'n fer order, Me zis en pti parcel ki vin zis en rob ladan. Wi, sa osi, i pe dir ou, i en pake, i pou sarz ou 100 roupi. Me keksoz ki nou bezwen rod fason ki mannyer sa pou marse, petet SRC i kapab klarifye, se ki bann pake ki ou'n fer en order, setadir ou'n rod ou en lenz, ou en set lenz, dizon, en msye in rod li son palto, son semiz, son konmsa ou'n fer en sel order, son soulye, me i vin, i vin senk bout. Parski nou ganny sa bann sitiasyon. So, i bezwen pey de trwa fwa, me pey zis en fwa la. Non, me sanmenm sa ki nou bezwen, ki petet SRC pou bezwen klarifye, ki mannyer pou fonksyonnen. Parski le problenm, Carol, sa bann pake anler la, e mon ganny bokou difikilte avek bann kliyan ki fer dir, mon pou dir mon order keksoz, mon order li, mon pey li, order en sel zour, sel minit, me selman la mon ganny de bout, i annan trwa bout ki manke. La ou'n konmans dir pou dir ou'n vole. Me ki arive? Me i apel voler sa, si ou fer mon pey akoz en sel, mon order en sel, apre de trwa, konman ou dir, pou apel voler, non? Wi, non, dimoun i dir mwan pou dir nou'n vole, akoz in order, in ekspekte ganny son senk bout, me selman in ganny zis de bout. Me ki arive? Sa bann mailbag, the fact ki sa bann koli endividi, i pe ganny sipte par son lapos laba deor, dizon Langleter, i pe antre dan sistenm processing li. Laba zot pa pe konnen pou dir, be sa senk pake mon sipoze met li dan en sel mailbag. Ou konpran? Zot pe process li as and when sa ki vin premye. E la i melanze, i brouye. E nou, an dernyen tan nou trace bann items, nou war pou dir annan bann items ki kapab fer letour lemonn. I kapab sorti Langleter, me i al tap Lanmerik, i al tap Lafrik, i al tap whatever, et cetera. E la menm la ki ou war pou dir prezan i annan en dekalaz lo letan ki sa dimoun i ganny son koli antyerman. Me dan sa sirkonstans ki la, ki mannyer ou pe eksplik Customs, sa osi, pou dir be sa ti en sel order. Konnen petet i vin en pe konfizyon. I pe fer en pe difikilte, zot pou fer fas avek en pe difikilte, mon krwar, si i vin dan sitiasyon koumsa, non? Wi, mon pe panse pa koumsa, i pou kree bokou, bokou sitiasyon kot nou pou bezwen war, nou pe, la i pou annan en ta fristrasyon, en ta fristrasyon parmi bann dimoun ki pe vin resevwar otomatikman. Deza i annan ki pe fristre, la ankor ou pe koz en lot plis problenm ankor. Egzakteman. Parski nou napa en fason pour nou prouve nou lo kote kot nou, pour dir en item ki dimoun in order, in donn li, in shipte dan diferan pake. So, i en pe difisil. I annan bann supplier ki mon trouve, parey mwan, apartir mon leksperyans pour mwan menm, mon trouve ki zot mete pour dir en order i annan trwa bout. Petet Customs i kapab servi sa, sa dimoun i kapab petet servi sa pour montre, pour dir, be, ou konnen, mon ti annan en order ki mon ti'n fer, i ti annan tan kantite, me i sipoze annan trwa bout, mon'n kolekte de bout. E lot keksoz ki petet ki vin en advantage pour sa, as well, ki pou kapab siport sa, se ki nou sistenm levanter, nou parcel management system ki nou'n entrodwir, well, ki nou pe entrodwir la, parski nou fek konmans pe teste li la, lo en pilot basis, se ki kan ou tip non en dimoun, parey ou pale ou tip mon non, mon pou kapab vwar, trace tou mon bann pake ki mon'n kolekte okour en serten peryod letan. E petet ou pou kapab dir, be, listen, mon ti kolekte de pake, sa enn ki mon'n order i sipoze annan trwa, mon ti kolekte de Zanvye oubyen Desanm, la, sa lot bout la, i relye avek sa menm pake. So, petet sa osi i kapab ede pour sa sitiasyon. E dimoun ki'n call zisteman, ki pe regard nou la bomaten, i dir petet akoz zot pa ti fer sa fee 100 roupi par kilo. Ou krwar i ti pou ede, ki ou panse lo la? Mon panse i ti pou annan menm lenpak. Petet i ti pou kree serten plis difikilte, parski la ou sipoze al asize al pez tou pake ki pe rantre. Parski i annan, nou vwar lo bann pake Lasin sirtou, i annan zot met en non, en item ki ladan, me selman pa neseserman sa item ki ladan. E mon pe panse nou ti pou ganny menm zafer avek zafer kilo. Zot ti mete pour dir sa i sepa konbyen gram, apre i pa neseserman sa. So, ou bezwen al fer en prosedir pour al asize, pour al repeze. Me mon konpran sa dimoun, sa ki'n call, ki pe fer sa sizesyon, petet i pe kalkile pour dir petet nou pa sipoze annan en fee fix aplikab pour tou pake, parski i annan bann pake ki ptipti, apre i annan bann ki gro. E nou lo kote Lapos, avan Minister Finans e SRC, zot ti'n entrodwir sa fee. Nou osi nou ti pe mazin pour nou entrodwir en serten fee, petet pa 100 roupi, me petet entrodwir en serten fee pli ba. Petet mon a eksplik sa, vwala, en dimoun i ganny serten fristrasyon. En dimoun i order keksoz deor, i aste, e i vin kot sa keksoz i ganny shipte kot nou Lapos. Finalman, letan arive, parey mon'n dir pli boner, i annan en kantite prosedir ki vin par deryer ki nou bezwen sa. Bezwen antre dan en sistenm lenvanter, savedir nou bezwen annan en sistenm internet, nou bezwen annan sistenm telefonn, nou bezwen annan sistenm sekirite, nou bezwen annan travayer, nou bezwen annan lespas, etsetera, etsetera. So, i annan en kantite cost ki ganny asosye avek bann koli ki rantre. E bann dimoun ki pe vin kolekte small packet, zot pa pey lapos nanryen. Zot vin kolekte zot, zot kolekte zot ale, zot kolekte zot ale. OK? So, lapos ki pe bear the cost, the full cost of bann pake. Now, sa lapos ki pe anvoy bann pake kot nou, zot sipoze pey nou sa ki nou apel terminal dues. Setadir, i en poursantaz, en pti poursantaz. Konbyen? I varye, i depan. Me selman, keksoz ki enportan, pwen ki enportan, se ki i pa sifi pour kouver the real cost ki asosye avek nou delivre sa pake. OK? E vwala kot nou vwar sitiasyon kot already nou pe fer en pert, parski en dimoun i vini, i kolekte son item, nou, nou pa pe ganny nanryen. Sa lapos deor pa pe neseserman pey nou sifizaman pour delivre sa pake. So, deza, i annan en serten issue. Ou vwar? E sanmenm sa ki nou pe mazinen, petet nou sipoze entrodwir en serten fee. Me lapos, ou plito gouvernman Sesel, ti siny en konvansyon avek UPU, e sa i en lorganizasyon enternasyonal ki group bann lapos, se en linyon pour bann lapos atraver lemonn. E parmi son konvansyon, en not lo la, se ki ou pa annan drwa sarz en kliyan en fee pour li kolekte son item, parski in deza fini peye apartir lapos kot in poste. E bann pei dan UPU, lannen pase, in fer en kantite tapaz konsernan sa. Parski plizoumwen bann mailbag sorti Lasin ki nou ti pe vwar ti pe overwhelm lapos antye, pa zis Sesel, me lapos antye partou dan bann lezot pei osi tou. Ti pe vwar kantite bann mailbag China ki pe rantre, me selman ou pa pe ganny sa reveni pour kouver ou depans. E la ki bann pei ti pe konmans fer en pe tapaz, pe dir, be, konnen nou sipoze allow pour nou sarz en fee avek kliyan pour kapab ed nou pour kapab soutenir bann kou. E nou petet lo nou kote, nou ti Dan dot mo, ou pe dir pour ou ganny anmas en reveni tou le mwan? Pour nou kapab anmas en reveni, pour nou kapab kouver nou bann depans. Parski dimoun i fer bokou demann, Carol, e mon kapab konpran, dimoun i annan bokou lekspektasyon, ou annan items, e annan bokou zot vini konman, mon pey mon larzan, mon ekspekte ganny mon item, mon sipoze ganny mon item on time, mon call, personn pa reponn, etsetera, etsetera. Me tou sa bann keksoz ki la la, nou ti ava kontan fer. Nou ti ava kontan reponn tou call, nou ti ava kontan reponn tou email, nou ti ava kontan donn dimoun son bann koli, i vin kot nou, nou fer 5 zour processing maximum, nou donn zot. Me i annan bann cost ki asosye par deryer e ki fer li vin difisil. Zis par egzanp, mon pran sa sitiasyon telefonn, parski bokou dimoun i dir zot call lapos. Wi, problenm telefonn, en? Zot dimoun i call lapos, zot pa ganny mwan. Menm ou, Carol, mon krwar ou'n sey call mwan, ou pa ganny mwan. Wi, mon pou dir ou fransman, depi yer mon pe rod ou, mon krwar depi 8 er kar. 8 er kar, 7, 11 er i sonnen, mon dir avek mon bann koleg anler dan biro, mon dir zot, ou konnen, depi 8 er kar mon pe call lapos, mon ti napa ou nimero portab, mon dir depi 8 er kar mon pe call lapos, 10 er edmi sonnen, mon pa ankor kapab ganny en kontak. Personn pa koz ek ou, akoz once ou call lapos, i dir ou press 1 for sepa kwa, press 2 for sepa kwa, menm si ou press, nobody attend to your call. So, mon krwar nek 11 er pase ki mon ti ganny ou, non? Non, wi, nou konpran sa sitiasyon, me selman petet mon ava servi sa loportinite pour mon eksplike. Avan nou ti met sa automated assistant system, telefonn ti pe sonnen, e ou annan ou zis en operator ki pe reponn telefonn, Carol, en, parski sirtou ki nou kapab afford, nou bezwen zis en operator. E zis mazinen ou, ou annan ou 56 000 koli dan lapos pour deal avek. E ladan, zis si ou kapab fer sa refleksyon, kantite dimoun ki kapab pe call at the same time pour pe rod zot pake, zot parcel, etsetera. E i annan bann lezot call administratif osi ki nou pe bezwen deal avek. So, en sel dimoun oubyen de dimoun oubyen trwa dimoun pa pe neseserman kapab handle tou sa bann call ki pe rantre. E me selman i napa en dimoun la, ki ler i dir press 1, ki at least ki kapab koz ek ou, i donn ou en pti pe en keksoz, ki at least i acknowledge ou call, me selman i pe pas ou en pti lenformasyon, konmsi i napa en dimoun la. Non, nou annan en dimoun, me sa dimoun si i bizi avek en call, i pa pe kapab reponn en lot call. E sa ki problenm ki nou pe fer, sorry, sa ki le problenm ki nou pe fer fas avek. E nou'n sorti lo sa sistenm, premyerman, kot ti annan sa telefonn ki ti pe sonnen, parski la dimoun i dir ou telefonn i sonnen, i sonnen, personn pa reponn. So nou'n met sa sistenm automated assistant, e nou'n dir pour dir sa petet i kapab filter en pe bann call, i marse to a certain extent, me still i annan dimoun ki pa pe kapab get through. Parski si ou press 1 oubyen press 2, dan sa dimoun i okipe, i remet ou ankor dan sistenm, e mon krwar la i ankor pe dir ou press 1, press 2 ankor, e zafer koumsa. Ziska 4, ziska 4 i ale. Wi. So, i pe remet ou ankor dan sistenm koumsa. Me sa i en sistenm ki nou mete pour sey ede pour nou kapab sey filter bann calls. Me i annan bann cost ki asosye avek sa. Sa ki nou ti annan sa, avan sa, i ti en pe pli ba. Pour nou vin sa ki sistenm ki la, i ankor pli ser son rental par mwan. E la nou pou bezwen war nou pe al bouz lo en call center system, e ki ankor son fee i ogmante. E sanmenm sa ki mon pe eksplike, ki mon pe dir, nou pa pe ganny sa reveni avek sa bann dimoun, parski dimoun i vini kolekte zot pake free of charge. So, who's going to bear the cost pour sa bann sistenm ki nou met an plas? Ou konpran? Demann dimoun i bokou, zot requirements. E mon kapab konpran, parski mwan osi konman en kliyan, mon pe ekspekte, mon pe call, mon pe ganny repons. Ou konpran? So, nou pe envesti dan en bon pe keksoz ki nou pa pe neseserman ganny reveni. E sanmenm sa ki nou pe mazin, petet nou bezwen entrodwir en serten fee, petet en 15 roupi, petet en 25 roupi lo sak pake ki dimoun i vin kolekte. Me avan nou entrodwir sa fee, nou, nou kote, nou pe kalkile pour dir, nou bezwen fer sir pour dir nou bann sistenm i an plas. Nou annan tou nou fasilite, nou sistenm telefonn pe marse, nou annan en nouvo website ki modern, nou annan nou parcel management system ki modern, nou annan nou en aplikasyon ki nou'n devlope pour dimoun kapab zot menm zot al lo nou sistenm, track zot bann pake, et cetera, ki la i ava kapab redwir bann presyon, bann call, petet i ava kapab redwir fristrasyon. E mon pe panse ki annan vizibilite, en dimoun i kapab vwar son pake ki process i ladan, kot i ete, et cetera. E la, petet i pou kalme li en pe. OK, pou kalme li en pe, ti en pe bann dout, bann fristrasyon. Ti en pe bann dout, parski ou konnen kan ou pa donn dimoun lenformasyon, natirelman, par natir, la dimoun nou pou konmans spekile, la nou pou konmans mazinen pour dir, a, be, sa i koumsa, sa i koumsa, sa i koumsa. Ou konpran? Me kan ou pe kapab vwar vizyelman, parski ou pe lo app, ou pe al lo en app Lapos, oubyen ou pe al lo website, lo website, ou pe met ou pake, ou pe trouve kote i ete, in fek antre, la i pe ganny process, la i pe atann, et cetera. E la i tir bann dout. Ou konnen pour dir, be, mon pake pa'n ganny vole, mon pake i la. Ou konpran? I ankor dan kek prosedir. I ankor dan prosedir. Wi, ou ava en pti pe langwas parski ou pe atann, petet pran en pe serten letan, me at least ou konnen pour dir ou pake i la. Ou konpran? Me nou ti anvi met tou sa bann sistenm an plas, e apre, petet mazin pour nou entrodwir sa bann. Apard resours, larzan, kwa ki pe anpes zot fer sa? Petet, ou konnen tou sa bann proze, i bezwen ganny kordinen par dimoun. E tou sa la i bezwen mont anler kot mwan, parski mwan ki pe get loperasyon direkteman. E mwan menm, mwan personnelman, mwan osi mon pa en superhuman. E bezwen realize pour dir, ou konnen nou annan plizyer letap dan nou loperasyon ki nou bezwen pe gete, ki nou pe fer focus lo la. Lannen pase, mon'n focus en pe bokou lo kote loperasyon, kot nou'n met en pe bann sistenm an plas in terms of nou bann prosedir, in terms of nou process mapping, setadir konman en koli pe antre, konman nou sipoze fer li, et cetera, et cetera. Me i annan bokou keksoz ankor ki nou bezwen aranze, ki nou bezwen sanze, ki nou bezwen modernize. E letan mon pe get dan tou sa bann laspe ki la, i pran bokou mon letan. E lannen pase, petet mon ganny kritike avek mon fanmir, parski mon pa ganny letan, mon pa pas letan avek mon fanmir. E kot mon pe war mwan plizoumwen dan lofis, mon pe fer bann long hours dan lofis. Annan Sanmdi, Dimans, mon bezwen dan lofis. Oubyen menm kan mon lakaz, mon bezwen pran mon laptop, asize avek, et cetera, et cetera. Parski i annan bokou keksoz ki ou bezwen met an plas, ki ou bezwen travay lo la. So, pour en dimoun anler, pour kapab kordin bann keksoz koumsa, i pran bokou letan. E vi ki ou pa superhuman, lerla ou bezwen pe annan en serten nivo focus lo en serten proze. So, ou bezwen pran li proze par proze. E i pa posib pour en sel zour vini vin fer kalite sanzman drastik. E mind you, kan ou pe manage lakonpannyen, ou pe travay avek dimoun, e kan ou pe anmenn kalite sanzman, ou kapab vin avek en lide, ou kapab vin avek en lide, kapab en lide pli bon dan lemonn, si ou le. Me ou lide pa pou zanmen marse si ou bann dimoun, ou bann travayer pa on board. E la ou bezwen pran letan, ou bezwen fer sir pour zot, zot vin on board, ou bezwen edik zot, fer zot konpran, donn zot training, konpran? E tou sa la, donn zot practice. E tou sa la i pran letan sa, parski pa nou tou ki menm, ki fonksyonn lo menm nivo. E sanmenm sa ki ou war nou pou dir nou pe tarde, malgre nou annan de trwa proze ki in line, me nou pou tarde pour nou enplimant li. Parski nou bezwen incubate tou sa bann, ber zot, si ou le, tou sa bann proze, enn par enn. E mon pe panse, si nou kontinyen lo menm laliny, parski mon war nou'n fer bokou progre. Nou'n amelyore ankor? Nou'n amelyore. Bon, pe in terms of, mon war nivo konplent ki nou ti pe gannyen oparavan in redwir. I annan dimoun ki ankor vini, ki pe asize, ki pe atann zot pake. Me nou'n deza entrodwir en servis booking 9646, ki ozordi zour, mon fyer, nou'n deliver apepre 12,000 pake atraver nou booking system. E i annan dimoun ki pa ankor neseserman konn sa servis, e nou pe plan pour nou fer en pe promosyon pour li la sa lannen, parski nou'n teste li lannen pase. Nou'n delivre 12 000, parski nou vwar i annan bann kliyan repete, e savedir i pe marse. E sa bann dimoun ki vini, zot fast track, zot antre dan lapos, zot in fini booke, zot paket in fini ganny retire la devan lo counter, zot zis pran zot paket, zot montre zofisye Customs, e zot sorti, zot ale. E annan bann dimoun ki pa ankor... I pe mars byen. I pe mars byen. Me annan bann dimoun ki pa ankor, petet mon pa konnen, zot annan kek lafreyer pour servi sa servis. E ou war zot, letan mon vini bomaten, mon antre, mon war en gran kantite dimoun in asize lapos. E zot i konmans get mwan gro lizye. Parski zot pe fini donn mwan lenpresyon pour dir, be ou konnen, mon la depi 15 minit, depi 20 minit, etsetera, etsetera. So, mon ti ava kontan ankouraz dimoun pour servi sa servis 9646. Parski i donn nou loportinite, zot text nou, zot pe booke, oubyen la nou'n azout en sistenm email, 3 zer, zot kapab email, parski annan dimoun i dir zot pa pe kapab lo telefonn, ganny bann problenm. Nou'n met email address 3 zer, zot kapab anvoy nou en notifikasyon email oubyen en text, booke zot paket. Nou fini met li pare, kan zot pe vini, son next day or son following day, zot paket i deza la. Nou bann travayer pa bezwen al pran letan pour al rode deryer dan bann lasanm. E si zot paket i donn zot, ou fer ou 5 minit maksimonm. E pour nou terminen, Msye Alex, sa sif 56 000 i en pti pe fatigan, si nou kapab dir 56 000, nou pe koz en ta koli. Avek Kenya Airways ki'n ariv sa sitiasyon, pour li zis pa ariv ankor sa lannen, si zanmen i pou ariv ankor, ki lapros ki zot pou al lo la sa voyaz, si zanmen i ariv ankor la? Pour li pa ariv 100 000. Bon, i en pe difisil pour mwan dir ou sa, parski i or kontrol lapos, i pa dan mon kontrol, i pa dan kontrol mon CEO, i pa dan kontrol nou board, i pa dan kontrol gouvernman petet, as well, to this extent. Parski, ou konnen, en dimoun endividyelman ki fer son purchasing. Parey mon'n dir pli boner, sa bann lapos an deor, zot ki kontrakte zot airline pour fer bann pake antre, nou, nou napa nanryen pour fer avek. E Sidafrik, si ou permet mwan, Carol, Sidafrik, nou pe ganny en pe problenm kot bann koli ki pe al atraver Sidafrik, sa mon pe koz ou, bann koli ki sorti dan Lenn, Malezi, Lafrans, e petet dan bann lezot pei Lafrik osi, tousala pe al atraver Sidafrik sa, servi Sidafrik konman en hub. E le problenm, bann dimoun laba, i pe tarde parski Sidafrik i atann en gran consignment, apre ki zot anvoy dispatch. E nou bezwen entervenir ansanm avek lasistans Air Seychelles, e mon ti a kontan remersye Air Seychelles ozordi as well osi tou. Nou kapab uplift sa bann cargo from Sidafrik konman cargo pa mail items pour kapab fer vini Sesel. E zisteman, ozordi menm, nou pe sipoze pe al clear en consignment cargo ki'n arive from Sidafrik. E sa mon pe dir parey avan, bann koli ki sorti Lafrans, India, even Spain as well osi tou. So bann dimoun ki pa ti pe resevwar zot bann koli ki'n ekspekte pandan sa last 3 mwan, so petet zot ava kapab pour zot i dan sa batch, hopefully. Azout avek sa 56 000 sa? Azout avek sa 56 000 la ki nou'n gannyen, wi. Me bann zafer, en ta louvraz sa. En pake louvraz, wi. Zot pou kapab fini konmsi disi Avril, Me, zot pou kapab clear out? Non, nou pou bezwen fer li. E mon krwar bann travayer ase determinen, malgre nou, sa kantite konplent ki nou gannyen, malgre kantite fristrasyon ki dimoun i vin avek. Mon krwar nou'n konmans aziste nou lespri pour dir, e mon fer zot konpran pour dir i normal pour en dimoun fristre, en dimoun konplent, parski menm si ti ou, si ti mwan, mon pe order en zafer, mon ekspekte pe ganny li dan dele letan ki akseptab. So, i normal. So, nou bezwen annan lanpati, setadir, parey plizyer fwa, mon ouver mon biro, mon tann kliyan pe fer tapaz, mon war zot, mon asize, mon koz ek zot, mon kalme zot, mon fristre avek zot, parski mon konpran zot, mon met mwan dan zot soulye. E la mon eksplik zot sitiasyon, i annan kliyan ki konpran, me i annan kliyan ki annan bann, kekfwa lirzans, kekfwa i annan bann ki annan latizann, kekfwa i annan bann ki annan bann lenz pe vini, i annan bann maryaz, etsetera, etsetera. So nou touzour rod fason pour nou kapab asiste as much as we can. Me malerezman, i pa toultan ki nou kapab asiste. La parey dan bann portre ki nou'n montre oparavan la, i annan bann kantite mailbags, pour al fouy dan enn ki anba la, i en pe difisil. Parski i kree en sistenm, en issue sekirite osi tou as well. So, i pa neseserman ki nou kapab asiste tou lazournen, me as far as we can, nou donn lasistans. Nou sey ede. Msye Chen, ou en pe recruitment osi pour sa lannen, zis konmsi clear sa 56 000, en pti pe fatigan. Mon la, si mon ti annan pase a 56 000, mon ti'n ganny problenm avek mwan, fransman, mon ti pou dir ou depi Novanm, Desanm, mon ti pe esper mon koli, me selman mon swete ki zot a kapab sort out, clear out sa 56 000, plis bann ki pe antre toulezour, e nou ti pe ekspekte ganny en zofisye SRC, zot osi ti pou donn nou plis leksplikasyon lo sa kote, me selman mon mazinen kekfwa lo semenn prosenn ava ganny zot, in eksplike sa msye yer swar akoz ki zot pa pe kapab vini. Me selman mon pou remersye ou la bomaten, ou'n fer en pti letan, ou'n vin donn plis leksplikasyon, dernyen devlopman, detay. E ozordi nou'n aprann en sif 56 000 ki ankor pe ganny deal avek. Me selman mon remersye ou pour vin dan Bonzour Sesel la, e disi Avril, Me, mon a sey rod ou ankor, mon a gete ki dernyen devlopman lo sa 56 000. Ale, mersi Carol. Mon touzour apresye ki zot fer dezyenm fwa mon vin lo Bonzour Sesel. Pa neseserman akoz mon kontan lo TV, me selman i enportan pour mwan donn lenformasyon piblik, parski parey mon'n dir oparavan, letan ou pa donn dimoun lenformasyon, dimoun i spekile, dimoun pa konnen. Me letan ou met zot okouran bann devlopman, bann keksoz, la petet ou pou ganny en pti pe plis konprenezon. E mon ava dir bann dimoun pasyante, nou pe try nou best, nou pou seye pour donn zot bann pake, parey mon'n dir avan, nou pe ganny sipor avek Minister Finans pour nou pran en pe dimoun additional, e nou pou pran li apartir semenn prosenn, nou pou annan interview demen pour bann dimoun ki ti'n apply. Apartir semenn prosenn, nou pou konmans pran bann dimoun, so zot spesifikman zot pou travay avek sa bann backlog. So, mon panse nou pou kapab deal avek. Wi, deal avek la, zis koupe la, tou ater, sort out, koumsa pa bezwen lot zafer. Mersi bokou, Msye Etienne, bonn zournen ozordi. Mersi, Carol, osi.